program pat ding dan hung la vaisawm hintin un, tuni tak hun ah mission boardte'n program a la siamteu haw supiting thei ding ah hun pha ei petu Pa Pathian, ama kiang in a masapen in kipâk thu i vak gen ui hen lang. Program ka suklat ma'n Pathian thu thiangtho mun khat sim thâkna hung nei ing ka. Hebraite bung 12-na, châng 11, 12 leh 13 hi hung sim ing ka. Thununna thok lai him him in kipâk um in a kilang ngai pua'n, gim um in a kilang sek hi. Himaleh, thok zaw nung leh vang soinêm ah umte â dingin dikna ga thamuan um tak a suak sek hi. Ziaziakchun, khut kikhaithate leh khûpzoite chu ze zang unla, kengbaite kiloisak lo ah hidam ahina ding un, la kengteu â dingin lamzang kisiam un, ti ahi. Lalpa'n a thu i sim thâk uh i chan chiat ua dingin ei malsawmpiak hen la. Tun tak kimat ding dan uh program vak sulang vak ing ka. Puitu keima Pa Lam Joseph ka hi. Hun honna pauchap Nu L Hoinu, WCO chairperson hintin, Bible simna Nu Chinnianting, thupuan hun chuleh pauchap gualna le um ding ahi. Thupuan hun ahi pauchap gualna het ding ah puan ding poimaw um leh zia hun kha tawh hung kihongkhawm ding ahi. Pâkna la pakhat a um a, thugentu Upa Paulal, Chairman, Mission Board hi ding ahi. Hun khâkna leh thingpi latna Upa J S Kailal, i local chairman hi ding ahi. Tu'hin bangkim i pat ma'n i hunteu Pathian khut ah kikolsakna pauchapna i neipiak ding Nu L Hoinu, ama'n hun hun a ta le phan a. Ei hepitu Lalpa, nangma'n la chate hatlo leh tinglote himaleng unle, la hepina'n lei enkol a, tuni kiginzan Lalpa missionary kikhop ka tiu a. Lalpa, tuni a pat ni ah nangma'n hung pan thei ta ding ah hun pha lei pia. Lalpa, nangma'n la chate mi zat hi lei puikhawm tâk ziakin a masapen in la kiang in kipâk thu ka hung gen ahi. Lalpa, tuni hun ah a bulte ka hung pan tau a, ban a ban in la chawihoina late hung sâng ka tin u Lalpa. Zia haw chule nangma min lopina di vek ah ka hung bawl theina ding un la chate haw la Thagau Thiangtho ei umpi inlang, ei chawkbuai thei sunglam hitaleh pawlam hitaleh Lalpa, thil phalo a um leh le zia haw chu nangma'n ei lâkdaw piak inlang, hoi tak cha Lalpa la thu la late a ka hung kipawlkhawm u lawk tak mai ah ka tel theina ding un nangma'n kamau ei pui dingin le la panpina ka hung don ahi. Chun Lalpa, tuzan hun a la thu hing gen ditu ngei le nangma'n a thak tak mai in hung umpi inlang, la Thagau Thiangtho hung dinpi inlang, nangma thu leh la haw hi Lalpa ahi di gual tak ah hung gendok ah, a ngaithate â ding ah le lawkna tampi tawh ka pel theina ding un Lalpa nangma'n la Thagau Thiangtho in ka kikhup, tun la thu hing gen ditu ngei le hung umpi dingin la panpina ka hung don ahi. Lalpa, nangma'n ka kikhopnau a bul a pat a tawp tiang in nangma la Thagau Thiangtho ei umpi a lawk tak mai ka pel chiat theina ding un, zia haw zosia chu ka Lalpa Jesu min in ka hung don hi. Amen. Hung phatsan pua'ng ka, ka Lalpa Jesu. Mêlma do kâl in maleh, gospel hepi in malam zuan ka. A nasep sunzawm zel ding kua hem aw? Sunzawm zel ding kua tai ka Lal Jesu'n. Têl tai ka Lal Jesu. Lim tak in Lalpa na chu sêm zel ka. Mêlma do gâl lian maleh, Malam a ka sep ding ei guat piak tai. Ka sep ding ei guat piak. Gospel he nailote pui dingin. Nailote pui dingin. Sual gâl lian chu kidopi zel ing ka. Chu kidopi zel ing ka. Ei puina phat a chiang ka. Aw hepina, aw hepina mak chu. Hepina, aw hepina. Ei sawldok tan la khoi gam in le. Muanna umlona gam thip a hin le. Thim maleh chia zel ing ka. A nasep sunzawm zel ding kua hem um? Kei ei hun têl tai ka Lal Jesu. Têl tai ka Lal Jesu. Lim tak in Lalpa na chu sêm zel ka. Lalpa na chu sêm zel ka. Thi tiang a ginum dingin. Aw hepina, aw hepina mak chu. Aw hepina mak. Ei sawldok tan la khoi gam in le. Tan la khoi gam in le. Muanna umlona gam thip a hin le. Thim maleh chia zel ing ka. Khawvel sawl a man. A tatsa sawl a pute'n hinna lam a hiat theina'n. Thilpiak a nasêm dingin Lalpa'n ei ko. Lalpa'n ei ko. Pe tau un, tichun piak in um inla. Thilpiak in Pathian lan zo ngai pua'n la. Pathian in mihing lei a bang ngai puai. Maljawlna nâk ahi ngal a. Gingtute haw thupiak khau tak mai i mu. Chia unla chanchinpha hil vêl un a ti. Pawtdok theilote haw'n le mawpuakna lian tak i nei. Thilpiak a nasêm dingin Lalpa'n ei ko. Pe tau un, tichun piak in um inla. Thilpiak in Pathian lan zo ngai pua'n la. Pathian in mihing lei a bang ngai puai. Maljawlna nâk ahi ngal a. Gingtute haw khoi a go la khol khawm em? Thagau bawm a la khol chun koi pha hi'n la. Ginna a la piak ding chu Lalpa'n a ngâk zing ahi. Bangzat in lei ging ngam diam Lalpa'n a ti. Pe tau un, tichun piak in um inla. Thilpiak in Pathian lan zo ngai pua'n la. Pathian in mihing lei a bang ngai puai. Maljawlna nâk ahi ngal a. Ka hung he tai Lalpa lei chialna aw hi. Khristian tin missionary dingin lei ko. Ka lan hi ka neisia leh ka taksa ka hinna tawh. Nang a ka hi thisan in lei tan ta ngal a. Pe tau un, tichun piak in um inla. Thilpiak in Pathian lan zo ngai pua'n la. Pathian in mihing lei a bang ngai puai. Maljawlna nâk ahi ngal a. Gingtute haw thupiak khau tak mai i mu. Chia unla chanchinpha hil vêl un a ti. Pawtdok theilote haw'n le mawpuakna lian tak i nei. Thilpiak a nasêm dingin Lalpa'n ei ko. Pe tau un, tichun piak in um inla. Thilpiak in Pathian lan zo ngai pua'n la. Pathian in mihing lei a bang ngai puai. Maljawlna nâk ahi ngal a. Gingtute haw khoi a go la khol khawm a. Thagau bawm ah la khol chun koi phat hi'n la. Ginna a la piak ding chu Lalpa'n a ngâk zing ahi. Bangzat in lei ging ngam diam, Lalpa'n a ti. Pe tau un, tichun piak in um inla. Thilpiak in Pathian lân zo ngai pua'n la. Pathian in mihing lei a bang ngai pua'n. Maljawlna nâk ahi ngal a. Ka hung he tai Lalpa lei chialna aw hi. Lei chialna aw hi. Khristian tin missionary dingin lei ko. Ka lân hi ka neisia le ka taksa ka hinna tawh. Nang ah ka hi thisan in lei tan ngal a. Pe tau un, tichun piak in um inla. Thilpiak in Pathian lân zo ngai pua'n la. Pathian in mihing lei a bang ngai pua'n. Maljawlna nâk ahi ngal a. Program a ban in la chia hitin un. Tu'hin Bible simna hun ei neipiak ding Nu Chinnianting, ama'n a hun hung la taleh phan ei. Tuni tâk hun ah Bible châng simna ding ahile, Romte bung 12, châng 12 a kipat a 21 chan. Hung sim pan tang ka. Kinepna lam ah chun kipâk tak ah um in, thokna lam ah chun thuak zo tak in, gunchu tak in pauchap zing un. Mithiangtho tasamte chu hawm unla, malzin pha tak in zin tun un. Nangmau hun sugentheite chu maljawl unla, hânsia law kiu in. Kipâkte chu kipâkpiu inla, kapte chu kappiu in. Kituak tak in um chiat un, kingaisâng kiu inla, mi kingaitawmte kivoppi zo in. Kipilsak kiu in, thilphalo chu thilphalo ma'n thuk kiu in. Mi zosia mitmu ah thil mêlpha chu hawl un. A thei laisia nangmau chung ah kinga ahi chun, mi zosia tawh kicham in um un. Doi takte haw, bangtik lai inle phuba la kiu in. Pathian lungdatna ot zo in, phuba himhim keima lâk ding ahi, keima'n thuk nang ka Lalpa'n a ti, ti zik ahi ngal a. Hilo e, la mêlma a gil a kil leh nêk ding pia'n la, a dang a châk leh dawn ding pia'n. Zia gual ah chun la bawl leh a luchang ah mei-âm koipiak hi'n la. Gitlona that zaw in um kin la, phatna'n gitlona chu tha zo zaw ta'n. Lalpa'n a thu i sim chu i chan chiat un ei malsawm piak ta hen. Het ding a poimaw um leu, puanna hun chawm khat va hong tiu. Kipâk um a, Lalpa'n hun pha ei pia. Tu kâl a ding ah kiginzan, tu kâl a ding ah tawp ni pen pen tiang Pathian in i sepna i bawlna buaina bangma umlo a, ama haw in thiangtho, ama haw kit thei ding ah damna ei piak ziakin lopina Lalpa i pe masa ahi. Tuzan kihetsak ding tamlo cha a um a, lekha bulpi lam a pat lekha khat le ni a um a. Zia ka hung puang masang ah chun zing i program ding uh vak sim tha vak i tiu. Pathian ni zingkâl tarik 16 tha 3, 2025, dâk 10 leh kim, puitu Lamjoseph, ama hi teacher hi, kei hung pang kit ing ka tin. Hun honna pauchap nu Lamruthi, Bible simna nungâk Tingdoiniang, thupuan hun, Thilpiak lantu Upa J.S. Kailal, Sunday School, Pu Kapboi hun khâkna ti hi. Nitâk lam a ding ah puitu Lam Joseph, hun honna pauchap Nu Salem, Bible simna Tangval Lianmuansâng, thupuan hun a um le pâkna la Nungâk Taithinei, thilpiak lantu Upa Kaitinthang, thugentu Pa Lalthuamsâng. Zia chu zing a ding hintin, Bial tin 11 piaklutna report a kiti zia pen hi kum thak January tawh February a tiang a hung sulang kit u, bulpi lam kipat in. A tângpi'n vak sim tha lai in khaw tampi hi ziakin, hung sim thâk da sese ing ka na vek in. Eima kochuam in January i la piaklut tawh February i la piaklut zat bangzat hem ti he ut tei ding hi ziakin zia chau chung sim tha ding ka hi. Kua tawhbang a dangte'n, kochuam dangte'n bangtik gual a piau em ti en utte'n dan phat leh pen phat leh le, kei kiang ah et thei zing ding ahi. Vengnuam Phai khawmin a tha January, Vengnuam Phai a January tha 11 i piaklut u ahile 136,381 ahi. February a 140,668 ahi. A tam pen pen chu Hilltownte ahi, Hilltownte a hin January in 4,90,000 a pedok ua, February a hin 5,20,000 a pedok ua. A dang chu a tam pen pen panina chu Lingsiphai ahi, ziate chu Lingsiphai in January ah 2,51,000 a pedok ua, February ah 2,11,000 a pedok ua. A pathumna tiang uh sim ngal ngal tiu e, sim ngal ngal u leh. Muia Vengte, Muia Vengte ahile January ah khan 2,40,000 a pedok ua, February ah 199,225. Eu hi palina i hiu, i bial pumpi a ding ti chu vak suklat hintin. Advertisement khat a um a, zia chu hung sim thang ka hoi chan a la ngai unla. Evangelical Organisation Church Advertisement, EOC Secretariat, 11 March 2025. To Chairman Secretary, Vengnuam Phai EOC, Lalgam a seppi doi tak kochuamte, a masa'n Lalpa Jesu min in ngainatna chibai ka hun bûk hi. EOC khawmpi ah sêmtu ding a kihawl in, kuale lunglutna nei ah zia nuai ah titna neite'n kidotna application April tarik 10, kum 2025, dâk 11 AM tiang ah EOC Secretariat ah hung pelut dingin ka hun hiatsak hi. Post min Child Evangelist, post awngzat pakhat, thiamna lam undergraduate with BTh and above hi ding ahi. Mimal kum, kum 20 kipat kum 45 kikâl sung mi, academic age hilo, pian kum dik tak hi ding. EOC kochuam mi le sa ahi ngei ding ahi. Christian ministry ah kum 5 experience nei mi ahi di. Zia hi kochuam puitu khat in letterhead ah certify a bawl ding. Chêp leh muam khamthei thil himhim ching mi hilo, mi piangthak dik tak Pathian kona hechian mi ahi ding. Application piak phat leh a umna kochuam recommendation letter in a zui ding. Application ah applicant in ama signature suai a kai ngei ding. Mimal pianthakna leh Pathian kona testimony zikthaw application tawh piak khawm di. Limlâk passport khat le thot khawm di. Biodata leh contact number kitup tak piak ding. Original documentte chu interview ni leh choi ding. Thalaw pay ding chu EOC post pay dungzui hi ding. Interview ni ding April 14, 2025, dâk 11, EOC Secretariat mun. Copy to Chairman, Executive Board, Reverend L. Khupboi, Executive Director, EOC. Hi chu advertisement sepna Child Evangelist EOC pumpi'n a hawlnau ahi, kua tawhbang lunglutna neite'n ngaiven hitin, thukim zaw chu kei kiang la dot thei zel intin chun, tun tak a hung kikhawm i kochuam mi leh sa ahiloleh ei kochuam mi dang mawngmawng i doisakte a um chun le, a la gen thei chiat le hin pha ding ahi ti chu i va kihetsak kit thei hintin. Chan chu hi ding ahi, zingkal lam ah i group ei kâpdaw tâk nu Hlingngaitiang, zingkal lam pauchap di i ti pen kha ama hi Sunday School oi a pu a la hi khâk ziakin ken a pang talo ka sak leh ama hi a la pang kit dan ahi. Hichun kingaithiam intin ama thasâng ding ah nu Lamruthi kha ni sûn nung lam hung kiguat kit ahi ti kha la he fel kit le hin phan e. Chan chu keima'n ka hung gen thei hintin chun, tak ah mission board te'n le dan pha leh hun hung la ding hi ziak un zia kha le, amau'n pha ti dan dan un a doi gual tak in thil umdante kha mipi hetfel thei di pen in ei hung puangpiak leu kipâk um in a. Ken le kam khat kam ni va gen ka tin, tuni tak i missionary kikhop a masapen ahi, Pathian jal in nung i zat te puikhawm a kipâk um a. Ka va gen nop chu hile, tuni tak a hin missionaryte list kha kidon a, pauchap gualna nei di hi zia kha, a list kha a lemchâng nai pua, ahinleh pauchap gualna i vak nei phat le, i het het uh kha min la min vak nei leu in ti chu ka vak gen masak hintin. Zia ban ah chun zia box hi a kibawl a, zia hile Pa David tawh Pa Pu Siam in ei la bawlpiak nge, keu a board te'n le ka he pua a. Zia chu kipâk um a, keu mission board sik in amau kiang kipâk thu ka vak gen kit hi hen lang. Zia hi tu hiti hi kikoi a, dan phat leh i lat zaw phat leh in mai khu koi di kua tawhbang tawp ngaite'n vak hiat ning thei ding ah, zia chu le ka vak hetsak hintin, zia chu chairman pa'n lem a ti hun in a zia latna le vak nei piak ngal dingin mi vak guat le ti kha ka vak hetsak hintin. Zia ban ah chun tuni tak a khatveina hi zia chu mission board te'n thimpi kiawm zia kha pel phat phat leh kuama dawn lo chi lo di ti kha le ka vak hetsak hi. Aw, cheng chu hi aw, ka kipâk e. A vât um leh Pu Siam in hung belap zel di ka vak hetsak hi e. Ken le hung puang zawm ing ka tin. La sak masak di zaw leh puan di ka ti leh, puan masak ding dan in a um ta. Dan a missionary box kiti kha, hung kigen kha, kua tawhbang a paw lawm lawm a khu va koi le hung kilawm pua'n ti a sung chung hintin. Zia zaw chuleh box ahi, kua tawhbang a mi kiphal, mimal ah thilpiak piak nuamte ahiloleh, building lam ah, a min sunang nuam lo ah paisa tuak nuam ahiloleh kiphal ti khan envelope in zik la tin u, la zik zik uh kha building â di hile le building â dingin ti unlang, missionary pen kha chu kheleu chun zia kizik lo cheng cheng kha missionary â ding hi de hi. WCO â ding i ti em ahiloleh mimal â ding i ti i doisakte kha le mi hetsak nop lo ah i lunggil tak ah piak nopna i nei leh envelope in zik in khelen zia la, a petu min la zik nop lo ahile le, la piakteu min kha zik leu chun amau kha a la kipedok chet chet zi zi hi, a poimawna zosia kimang leh ti etsakna hung kibawl ahi. Zia Pa David tin a hung pandok a, ken le ni khat ka va kithuapi a, ka va siam uhi. Tuni tak a latdaw thei ding um ziakin Pathian lopina i va pia hi. Zia ban kit ah chun tuni tak a, dan a secretary pa'n hung puan kha thingpi kha a hung gen a, nêk thei le a um kit a. Thingpi kha mission board te'n a tuak ahi. Nêk thei kha hileh building board te'n ka hung tuak uhi. Dan leh a kikhawmte kha zia tak lam in, gate lam khun pawt lo in kiheidok hitin lamkai thingpi a kibawl a. Thingpi dawn kawm a, nêk thei dawn kawm khan thîk hek thei um ahileh thîk le vak hek hitin, i ngaidan le vak genkhawm kit leng ti hile a kidoi ziakin, building committeete khan nêk thei kha ngaikhawk tak ah an ne lo, kei le an ne lo ka hi, lawite le an ne man lo ding hung ding ka gingcha. Amau haw khualna le kawm ah, kua tawhbang an va man lo chiat ding i kigingcha hi ti a ding kha nêk thei le hung kibawl sawn sawn ahi ti ka vak gen kit a. Tu hapta neukhat report vak pe kit hitin, tu hapta sung ah khan thawtani khan thawlawm a kikuan a, thawlawm kuan zaw pat khan ti khan na kisêm to zing a, Pathian mapuina jal in tuni chan khan buaina bangma umlo in i sêm zom thei a. Zia bep chule hilo, nu leh pa, u leh nau, pi leh pu tawm ngai tamtakte'n chini bawngnawite bep le hilo, tha leh zung tiang inle i hung panpi ziak unle a vêl in kipâk thu i va gen kit a. Zia ban kit ah chun khenkhat sûn vêl ahi ding helo, ahiloleh bawl ding helo vêl la um ai le le, hung vâk suk unlang tak ah hin vak chu khawm i tin u. A sêm thei pawl um intin, a chu khawm pawl le um zel a ngai a thil hi. Ziakchun chut khawm ah hi ding poimaw um ai le le hi khawm i tin, zia kha le i vak gen nuam a. Zia ban kit ah chun i vak gen nop kit khat chu ahileh, tu hapta khan report hi ka zik le ka zik lut u, a hapta'n hapta'n in hung gendoh ing ka tin. Tu hapta khan mistri bangza them, secretary tawh chairman pa thupukna dungzui khan a kikokhawm ah a kila, amau kha a ni khawthau kha 15,200 kipedok hi ti kha le mipite'n va hedok leu, va he leu chun ti hi ka va hetsak nop ahi kit a. Zia ban kit ah chun Thawtani hi chu hi pua'n ti, Thawlenni vel hi chu, Thawlenni ahilo, Nilaini vel ahi chu thapi kuan ding hung kivaisai kit ding ahi. Zia hi localte khan dan khan secretary pa hung gen lang deu a ka ti leh a hung gen lang pua. Thawtani khan thawlawm i kuan a, zia lamkai hi biakin sakna ding khan a kikhuat a. Zia kikhuat kha hun lemchâng zaw ding gelna khan hausapu in leh localte meeting khawm in, zia ban kit ah building board tawh localte meeting in ti khan a kigen khawm a. Zia an huanna lam nung lam ah hin a mun chawn thei ding dan a um ziakin, zia lamkai kithengdok kit ding ahi. Khatvei i thawlawm kuan uh kha a thawn ti di chu le la a kilawm pua. Khatvei kuan kit hitin, zia lamkai hi a ni di chet chu news kha WhatsApp ah khan hung kitâkdok da hi. Zia ni phat chuleh a tam thei pen kuan kit hitin, i kuan ni ahileh a khuk le chawtuak a, a tawbêk kisung tâk ma lam leh ti kingaitua building boardte khan. Ziaziak ah chun thawlawm kuan ding a hung kiti ah, phone neilo, phone chawilo mai leh phone neilo leh hetteu le va gen sawn leu chun, zia khan vak kuan dial dial kit len ti hi i vak kichial sawn sawn hi a. Ka gen khial a um ai le la, zing nitâk lam leh puan kit hitin, zia chan chu ka gen thei u. Ka kipâk a, pauchapna het ding le vak gen kit ka tin. Pauchapna het ding, tuni chan ah buaina bangma umlo a, nasep chia tha zing ah, a kiphal u leh naute um ban ah, amau haw le damna hatna pia, nasêmtute le dam tak ah hapta kit vel ah i kuan theina dingin pauchapna'n le vak hei tin, dan leh missionary lam, mission board lamte'n le pauchapna het ding kha puang lo in ka he a, hung puan nop u leh hung puang kit intin, zia chu ken building lam ah pat ah ka hung puan thei sun hi cheng chu ka kipâk hi. A dang um talo hi chun, tu'hin missionary box ding i siam pen hi i local vice chairman in a latna i hung nei piak le phan ei. Pauchapna nei tu. Ka Pathian hi, bangkim hi theitu, nangma'n hun pha leh phat pha lei pe, tuzan tiang ah ka kochuamte haw nangma tawh kipawlkhawm kit theina lai ding ah hun leh phat lei pe, mi zatte haw bik in ah lei puikhawm ziakin a masa'n la kiang kipâk in kipâk thu ka hung gen ahi. Ka khawmpi un thupukna a nei gual, a nei dungzui un, Kiginni sin missionary kikhopna mat ding ti hi dungzui in, keimau kochuam le tun tâk hi missionary kikhop masa pen pen ka hung mang u. Lalpa Jesu tawh kiton in, gamthim ah nasepna, gamthim nasepna ah ka matchâk ding uh sum leh paite haw leh ka kochuam u sung u, box insuan ah ka koiteu tilo ah, ka kikhopnau ah ahiloleh hun sin ah, zia biakin ah ka chia sin u, Missionary nasepna, gamthim nasepna ding ah ngaikhawkna, lunglutnate haw ka nei dungzui ua, ka sum leh pai neiteu, lei maljawlnate haw, ka phal khamkhamte haw khiak zing thei ding, koi zing thei ding box guanggalna hung um a, Lalpa, zia hung guanggal hung siamdoktute haw le a khut thiamnau a hem ahilo a sêmnauteu zosia nangma'n a thak in dik kit dingin panpina ka hung dot piak kit ahi. Tichun Lalpa, ka kochuam sung ua ka mitin lungthim chiat ua missionary nasepna, gamthim nasepnate haw ngaikhawk thei ding nangma'n thu ei gen piak inlang, tichun Lalpa, zia dungzui chun zia tak ah box hin nangma lalgam nasepna a missionary na ka sepnau, ka pannau ahi zing thei ding leh zia box hi gucha lacha a hem te haw'n le a la la mang thei, a la susia thei ahi nau ah, nangma'n ei vengbit piak inlang, zia mangcha hi gamthim nasepnaute haw hat zaw sêm ah pan ka lâk theina hi dingin nangma'n ei maljawl piak inlang, ei vengtup piak dingin la khut in ka hung lân ahi. Bangkim nangma thu hi hen zaw, Jesu thisan thiangtho tan ka Lalpa Jesu min in ka don ahi. Amen. Pâkna la ngaithâk ding khat i nei a, i hi a hun vak pe masa i tin, a zaw leh i pauchap gualna pen kha pâkna la i ngaithâk zaw phat leh nei dingin kisa hitin. Tu'hin Pathian chawihoina la ei sakpiak ding Pa Lianlalsiam, ama'n a hun hung la tai phan e. La sa ding hung ding kit ka tin. Tuni chu kigingcha bêk lo ka hi. A ziak chu ka sak masak ah khan, localte kiang khan, kei hi la ka sak leh sum umlo kisa lo da tai kiti kigen ahi. Kha localte khan le a piak di zat uh a gen nai pua. Zia hen a sa sa mission board te'n ei hung te, ei hung kut kit u. Mission board te le sum hau tho hi ding ahi ua. Biakin sak patna ding hin bangzat tuak thei diam dan leh chairman pa thugen ding ahi. Ama'n a piak thei ti zat kha le dan leh thugen phat leh hung gen intin. Zia kha biakin sakna vak tuak, vak gendaw a tuak, mission â ding ah tuakdok masa pen pen hung kihi ding ahi. A dangte chu um tawk leh le a department tin a kha vak kigen chet nailo ahi ziak khan, dan le chairman pa khan le hung hemil ki hen lang, a sum le za a na khan a nei zat, kinei zat he hi, a kiphal dat zat kha tam thei lam kha kidoi ahi ziakin building boardte khan ama'n hung puangdok mai leh ti kha. Zia pat a khan localte'n, mission boardte'n le zia zat chu pia leh, keu a local a len zawte chun bangzat ka pe diam ti kha amau le a la kihettheina ding un i vak gen nuam a. Ei kochuam sung mat ding ve ve ahi ziakin, zia hi pangkhatna entertainment dan in ka vak gen ahi e, ken la khat hung sa ing ka. Sun nisa lel a, a vul ning niang pâkte, a pal kiksak daitui te bangzat in et lawm, Zion mual tung a Hermon daitui chim bang, et lawm Calvary Cross kei a him. Bei nuam lua ing Toupa aw, kong muan thei nuam lua ing, ka thei gige, ka gumpa nang na hi. Bangzat a ka nuam diam, na mai kong mu hun chiang, gen ning, gen gen ning sa, sa ning, i thu ma ma, Zion mual tung a Hermon daitui chim bang, et lawm Calvary Cross kei a him. Tuallai a luang a, mual damna si en, gen lai kong mu hun chiang, gen ning, gen gen ning, sa sa ning, hi thu ma ma. Zion mual tung a Hermon dai tuichim bang, etlawm Calvary Cross kei ahi. Tua lai a hong luang ka mu ngaidamna si, gen siam leng aw, sut siam leng aw, hi thu ma ma. Mite'n simmaw in chilphik aw maleh un, kei a etlawm cross ma hi lai lam. Kei nuam lua ing Toupa aw, kong muan thei nuam lua ing, ka thei gige ka gumpa nang na hi. Bangza tan ka nuam diam, na mai kong mu hun chiang, gen ning, gen gen ning, sa sa ning, hi thu ma ma. Zion mual tung a Hermon dai tuichim bang, etlawm Calvary Cross kei ahi. Etlawm Calvary Cross kei ahi. Lalpa lopina chang ta. Pauchap gualna het ding a hung kipuangte haw kha hei tin, a bîk tak mai in i missionaryte leh bîk in sa zing lai i hina tawh kiton in, chuleh eima mimal in pha i sak dan chiat in tu'in Pathian kiang ah bawkkhup in pauchapna nei tai tiu. Tuni tak hun ah chanchinpha ei genpiak ding Upa Paulal, Missionary Board Chairman, ama'n hun a doi bang tak a mang dingin ama hun pedok tai tiu. Kipâk um a, Missionary Board lam a member tawm ngaite'n in box ei siampiak zo tau a. Zia hi box siam masang ah local meeting ah a la kigen ahi. Zia chu local chairman advice hina ziak ah mi tawm ngaite'n in meeting chut masang in ei la siampiak zo tau a. Zan ni ni khat ni a khan Mission Boardte chutna meeting neina kha hetpina a kinei a. Hichun tuni tak hi dok lut hi, latdaw ahi ta. A neite seng ah zia gual box kitup tak la hoi zaw sêm ei siampiaktute chung in Mission Board in kipâk thu i va gen kit ahi. Chun Mission Boardte hi keu ka kiho leh sum hau in ka kigen u, ka chut khawm zel leh sum neilo in ka kigen zel u. A ziak chu hun masa local joint meeting na kha chu Sunday collection hi ni khat a hi lâk di ka tiu leh Mission Boardte het lo in ka lau thawi zing u. Kochuamte hi cha ka khan a ka tiu a, kochuam le a pan in pang hing ka kam u. Ahileh tu'hin chu fundraise bawl kit hitiu ka ti leh, mi in neite zosia'n kituakna seng u, in neite haw hi lâk hek di a nuam puai tiu a, fundraise bawl la da in a da thawi kit zing u. Zia hi ka ngaitua ahileh paisa lam hi a hau ka hi vem, a kiningting ma ma chu ka hi vem chu ka gen thei ta pua. Hiziakchun fundraise le bawl ding ka ut ta pua a, Sunday collection le dot ding ka ut ta pua a. A ziak chu tua hin a lo theilo in khawmpi'n every Saturday kigin ni siam tâng hileh collection hi mission boardte chan dingin i hung thupuak ahileh, kei'n ka da thei ta pua i kha ahi. A ziak kha le a tam diak in bawl dem ka ti ua he ahileh, eima mi kiphal dan dan bawl tai tiu ti hi. I khan tukum hi mission board pangte zosia hi Pathian jal ah thei leh theilo ti taikhawm ka hi ua. Khat genkhial a le kihethiam in khat genkhâkna kha hoi zaw diak khan chu lem ziang ka hi ua. Chun Pathian in a hoi zaw diak ah ei pui hi nan a ti hi ka ngaidan ahi mai hi. Tu'hin tuni tâk hi a firstna ahi ziakin dan leh thugen zo hileh collection hi dawl mai hi tiu in, a firstna hin pat lo hi nal pua. I pel pha leh i box a va khum a lam taisan kha nal ka sak lo ziak kha, tuni tâk â dingin thawlawm i la gen sau le hi ziak kha, mi zosia le kiging mai ding hi, kei le hung kiging ka hi ziak kha, chun a box i lan tau a, a thawlawm um lo kha tuni hi a patna hi. Ziak ah chun dan leh thugen zo leh conduct in hun lemchâng in khatvei i box hin siam lut him him i tiu na dawl i tiu in, phat kit tak leh zia tak dawn khun kitung den intin, a lut zosia khan khia intin, ei tak chu la pauchapna lat hi'ntin, recording a lut intin, recording a pat ah chun treasurer sign bawl in a kilâk zel dei ti hi thupukna dungzui le ahi. Zia chuleh tuni hin missionary masa pen le hi, chun missionary ah member khat la sa thiam tak khat la ei sakpiakna dungzui in, chu building board â dingin phutna leng nei bek ta zia hi, treasurer ama tawh kikâl kha, a rate a siam mai le le amau thu hi'ntin, a rate a siam lo ta kha le le amau doi dan kha a la kila mai leu le khawk puai na ti chu i vak gen thei sun chu hi a la. Ziakchun khat ka vak gen nuam chu hileh, min hi, missionary min zosia kha lâkkhawm ah, chun a min uh tawh, a sepna mun uh kha tawh, ziak ah, zia kha i lut sian tâng leh lâk ah pauchapna kha i het zel ding, missionary 20 dang 30 leh bawn a khan, a min kha ziak ah neucha cha hin koi a, a lut zosia'n a kilâk chiat ding uh. Zia kha ama, zia kha, zia kha ti umlo. A thudan khan Phillips a kai tak leh, chun pakhat in khat a lâk khâk, khat in khat a lâk khâk ahileh chu double la le le khawkna um lo. Zaw zosia kha Pathian ni a kigin ni jan chan pauchapna i het chiat ding. I pel phat phat leh i daw pauchapna i het pa kha, zia tak i lâk ma ma khan koi zel i ti kha hi. Zia kha ahileh, mission director a pat ah kha lâk ding ka ti hileh chu a sun zo nai pua a. Tua hin hung tatdok in ka tiu in, kochuam zosia kha hop ding ka tiu ahi ti kha, EOC head office ah khan zaw ahi nailo ziakin tuni tak kha zia kha kipawtdok lo ahi ti kha i vak gen nuam ahi. Chun, Bengnuamphai Mission Boardte hi leng an chu, Pathian lalgam tawm ngaisua ah i biakbûk saknau hin tawm ngai a ha tak in pan hung la nuam ka hiu ti hi leng an ka vak gen nuam ah, a poimaw nung dungzui in siamto zel ah pan la dingin ti hi Mission Boardte le ka kiguatnau chu ahi. Ka budget uh khan chu, mission target hi lakh 1 hi dia ti ka la ginchâk uh hi. Ahi chun lakh 1 leh 50,000 i hung target uh hi. Himaleh le Pathian muang a siam hitiu ti kha ka ngaituanau in ka koi uhi. Pathian hun pha ei pe, sum leh pai hawl thei ah, siam thei ah, i boxte haw zosia leh i thawlawmte haw zosia hi tam zaw siam ah Pathian in ei hung pia ah, chun targette Lamka chung ahi, mission ahi, khawmpi target ahi, chun tamtak siam i sial lo so tampi haw zosia hi siam zo thei leh pe zo thei dingin Pathian malsawmna chan thei dingin sêmtute haw zosia, missionary nasêmte zosia, butte haw zosia kha leng in, Pathian in thu leh la leh aw kituak tak ah, kalsuan kituak tak ah, kibang tak ah kum 2025 hi sêmto zel thei ding Pathian in le hung maljawl intin. Chuleh tuni tâk hi ka gen nuam pen chu hileh, hun masa ka la gen, Pathian in mi a siam Eden huan ah a la koi kha, theiga nêk lo ding ti kha, Setan in Evi a la sêm a, Evi a pat a nêk ahi. Evi in a nêk zaw khan, Adam a pia, Adam in a ne, a mit uh a vâk ta. Chun a thagau mitte zosia kha a thuam zo ta, Pathian in tawh kimêl muna kha um talo. Chun Setan mit kha vâk ta, zachatna ahi, chun mualphona ahi, a pil zo ta. Zia kipat ah khan chu, Pathian in, Adam, hi kin ka ti ka la hi tai maw, a ti. Adam in, numei kei â ding lei siampiak numei ma ma khan chu keima ei piak ahi, a ti. Numei chun, gul in ei thiam ahi, a ti. A ban ban in kha a kingawtua suk tau a. Zia kingaw maleu leng an, dan gawl lo tak na a sep, Pathian thu ahilo a lei tak ziak khan nawdok in a la um ta, thina a la chang ta hi. Zia thina kipat ah hinna thu hi thiamlo le hin leng vak gen khawm i diu in. Ephesa bung 2, châng 3, châng 4, châng 5 hi vak sim i diu in. Ephesa bung 2, châng 3-na chun, zia oilo chate lak ah chun eihaw le malai ah khan taksa leh lungthim doi gualte bawl in, i taksa nopnate gual in i um chiat un. Midangte gual tho ah lungnatna chate pian i la hiu in. Ahinla Pathian chun hepina a hau dungzui ah ei la hepi ziakin, i sukkhialnateu ziak ah thi i hi zing lai un, Khrista tawh zia gual in ei suhing ta'n, hepina ah hukhing i hi tau hi. Lalpa a thu i chan chiat un ei malsawmpiak ta hen la. Zia tak kipatsa chun Eden huan ah chun pawt ei la nawdok himaleh le, Pathian chun a chate a siamsate chu a tha tham puai, a kan zing ei ti muchian in a um ahi. Hiziak ah chun Pathian in i hinnau hi ei siam ahi, ama mêlpu ei siam ahi ziakin, ei nawdok maleh le, Lalpa lam kile kit thei dingin Lalpa'n chance a hawl zing ahi ti i mu ahi. Hiziak ah chun oilo chate lak ah chun mi zosia chu i vâk thâng zo tau a, Pathian thu hina, Pathian tawh kihettuana, dan, Pathian dan zui talo in, khawvel dan zawk zui in, thu awilo tak in, ziltil lo chate gual in i hinnau hi i taksa lungthim doi gualte bawl in, i taksa nopnate gual in i hinnau hi midangte gual in lungnatna, setsona, nisualna tiang in i lungthim i la mang tau hi. Hiziak ah chun, Kainate kha leng an, Pathian mi siam suan ah kipat ah khan Kaina, Abelte kha le hung piang masa hi. Himaleh le, Kaina leh Abel kha le a kisual hi. A suapi a that a Kaina. Pathian in Abel thisan chun van lalchutpha a thaw, a ti. Kaina khan, la suapi la, a ti. Kei ka suapi enkol ka hin, ka suapi veng ka hin, a ti mai. Zia gual chun mihing lungthim zosia kha siatna a dim ta, tisa hina a dim tau a. Lalpa Pathian chu kuama'n a hawl thei talo. Hiziak ah chun Pathian chu hepina hau dungzui ah chun a hepina chun ei hawl tun tun ahi ti chu. Ziaziak ah chun Chanchinpha Johan bung 3 châng 16 chun hitin a gen a, Pathian in khawvel a hepi ma ma a ti chu. Pathian in khawvel a hepi ma ma, chutichun a chapa chang khat neisun chu a hung pe ta. A chapa chang khat neisun chu a hung pe ma. Khawvel mi zosia vâk thâng ta. Pathian a hepina chun ei hawl tho nalai hi ti mai. Pathian in khawvel a hepi ma ma a, chutichun a chapa chang khat neisun a hung pe ta. Khawvel a ti leh nang leh kei a tina hi. Nang leh kei ei hepina ziakin a chapa chang khat neisun chu khawvel in a hung sawl a ti. 17na chun a va gen hem? Pathian in khawvel a hepi ma, chutichun a chapa chang khat neisun chu a hung pe ta a ti. Khawvel chun thiam, Pathian chu khawvel thiamlo chansak ding a hung piak lo hi. Chu khawvel thiamlo chansak ding, nang leh kei hukhin i chan theina ding leh nang leh ken kumtuang hinna i nei zawk theina dingin Lalpa Pathian in mihing hinna kha Pathian hawl, Pathian doisakna chang zo talo i hinau khan Pathian in i hinnau ei hawl tuntun a, ama hukdamna i chan theina ding leh Pathian tawh i kimutua kit theina ding leh Pathian tawh i hinnau kha hukdam i chan kit theina dingin Pathian in a chapa chang khat neisun chu ei â ding ei hung pia, hukdam i chan theina ding un ei â ding ei hung piak ahi ti i vak gen nuam ahi. Pathian in ei â ding ah hukdamna i channa ding uh leh mihing hinna hi Lalpa chang 5 chun hitin ei gen kit ahi. I sukkhialnateu ziak ah thi i hi zing lai un Khrista tawh kigual in ei suhing ta'n, hepina a hukhing ahi tau hi. Hepina, Pathian hepina i neilo uh leh hukhingna chang zo lo ding i hiu hi. I sukkhialnau hin, Eden sual ah sukkhialna i hinau hin Lalpa Jesu Khrista jal ah chun hukdam i hi kit uhi ti hi. Khrista tawh kigual tak ah chun i hinnau hi sukhing a hung hi ding ahi ti hi. Lalpa Khrista tatna, Jesu Khrista tatna. Ziaziak ah chun mi khat chun thil a hi khial phat leh a in neite khan vok a emte kha a pua a, zia a hi khialnate kiang khan vok a va that u, thisan a sua a, zia tak ah chun genkhawm in ngaidamna a hung chang ta. Zia ngaidamna a hung chan zaw phat leh a sukhialpa chu ngaidam ahi ta, a sukkhialna mun a va tung thei a, chun a hung kile kit ah in mun a tung thei. Zia gual ah chun thisan pawt lo in ngaidamna um theilo ahi ziakin, Jesu Khrista thina a hung tuk lo ah, Jesu Khrista ei â ding gitlona zosia mêl hung pua, thina tiang ah mêlmate'n that in a hung um a, mêlsiatna zosia tincheng a hung thuak a, gentheina thina tiang hung thuak ei â dingin i gitlona zosia hung pua leh mêlsiat tincheng zosia hung thuak ah, Khrista chu ei â ding a hung thi hi tâk ziakin, i sukkhial ziak un hukhing i hinau hi, hukhing i hina Khrista gual in sukhing ta'n hepina hukhing i hi tau hi. Jesu Khrista jal ah chun a chapa ei â chu i mêlmate sik in a thi ta. Ei â sik in mêlmate khut in a hung thi ta. I hina zosia Lalpa chawk zawsa, Khrista, Korinth zik chun bang gen in, Khrist man a chawksa la hi tâk ziakin khawvel suak in lut kit ta kit in a ti chun. Ahileh Khrista, Jesu Khrista thisan jal ah man piak ah ei chawkdoksa i hi tâk ziakin cha i hi tau a, a hepina, a hona bukim dungzui chun a hepina chun i hung tuam ahi chu ma. Chang 8na chun, lungsiatna ziak ah ginna ah chun hukhing la hi ngal un. Zia chu nangmau kipat pawt hilo in Pathian thilthawnpiak ahi. A chapa hepina ziak in, zia ginna ziak chun hukdam i channau hi Pathian thilthawnpiak man tam tak i la chan leh i la mu ziak hi, Jesu Khrista Pathian in ei â dingin a chapa itlo i hung sawlpiak ziak ah eihaw le hukdam i hiu hi. Eden gitlona zosia sutham ding ah chun Jesu Khrista a chapa ma ma chu hung kipat lo hileh kuama'n mu zo lo hi. Ziaziak ah chun Thupuan zik khan gen, lei leh van hi kuama i lekha zial tham thei kuama um talo hi. Ahileh sakei bak nei ah a pat ah, lekha zial tham thei ding ti Thupuan zik kan mu kha, i kha Lal Jesu Khrista a genna hi. Jesu Khrista chu tilo dang ah chun van ah le hukdamna thu gen kuama um lo, lei nuai lam ah le kuama hukdam thu gen kuama um talo, Chapa ti tâk lo chu kuama kipan ngam di um talo. Hiziak ah chun Jesu Khrista hi a hung kipan a, migilo i hi lai ua i sukkhialna zosia Jesu Khrista'n ei ngaidam ta a hepina ziakin, a hepina hauna bukim chun ei vak hual lim a. Hiziak chun i gitlonateu kha ei ngaidam, i sukkhialna zosia jal ah khan, Khrista ei hepina Jesu Khrista chun sukkhialna kha sukhingna, sukkhialna kha Jesu Khrista'n ei ngaidam a, i hinna gitlona zosia thina kipat ah khan hinna ei pe, hukhingna i chang ahi ti a vak gen ahi. Chanchinpha Johan bung 3 châng 33 khan bang gen em? Jesu'n a nungzuite kiang in, Pathian vaithum van ah hung kumsuk khawvel â ding ah hinna pepa dingin ahi a ti. Jesu'n a kiang un, nungzuite chun bang gen a hem ti, Jesu kiang ah nungzuite chun a dong tau a. Ahileh, châng 53 chun, Jesu'n a kiang un, Ti tak zet in ka hil la hiu, Mihing Chapa taksa la nêk ua, a thisan la dawn lo ua leh, nang uh hinna neilo ding la hiu, ti. Good Friday lai leh Jesu Khrista ei â ding a tatna, a thisan i dawn a, chun a taksa i nêkna thu hi. Jesu'n chun, Zia hinna pepa hi ding ahi, a ti. Zia hinna pepa chu kua genna hem leh, ama a kigen a, a hinna pepa a ti chu. Khawvel â ding ah a hinna pepa hi ding ahi chu. Zia hinna pepa chu kua kigenna hem ti leh Jesu chu, vaithum chu Jesu, van hung kumsukpa a hinna pepa chu ahi, a ti leh Jesu Khrista van a kipat hung kumsuk in, zia a hinna eu â ding i nêk theina leh i dawn theina chu Jesu Khrista ama lam a kigenna hi ti hi. Hiziak ah chun, Ti tak zet in ka hil la hiu, a ti. Ka taksa nêk ua, a thisan la dawn lo ua leh, nang un hinna nei pua'n la. Jesu Khrista a hinna ngei ngei ei â'n i nêk thei leh, a thisan hoi tak i dawn theina chu, dan hi ta leh ken kumtuang ni phat leh ka kaitho ding a ti tho. Zia chu ka taksa leh a ne, ka hinna tak, ka taksa tak tak leh a ne, ka thisan tak tak leh a dawnpa chu, zia pa kiang chu kei leng in lût in ka tin, ama le kei kiang lût in tin, nen tin dawn in, a ti chu. Zia chuleh Jesu Khrista hinna neitute â dingin, ama la Pathian hoi tak kizawl ah, Lalpa â ding a hinna pia, Lalpa'n a hinna a pia, ama le a hukdampa â ding a hinna a pia hun zosia pepa Jesu Khrista chu kinêlte hinna, thagau hinna neite â ding a gen hi ti i gen um ahi. Hiziak ah chun gitlo cha thu oilo i la hi lai un, Jesu Khrista a hepina ngawi ngawi in a thisan man tam tak i hin tan, kumtuang hinna chang lo ding ei chansak a, kumtuang hinna i chang a, Pa Lalchutpha ah chu thei dingin Lalpa'n i hinna zosia hukdam ei pia ti tawmcha i vak gen ahi. Genkhial, genval Pathian in ngaidam i gen kha chu Lalpa'n i chan chiat un a thu'n ei malsawm piak ta a. I hun zo ding hita, Pathian chawihoina la khat a la sa hitin, i la sak sung ah chun i lam ah mission board te'n box a hung koi pen uh hi lamkai in a khe thei thei in hung khe mai hitin maw, vak dawl ngal ing di ti kile doi dan uh ahileh, i la sak kawm in i lamkai in i khit thei dan dan kha vak hitin un, a zaw leh, i la sak zaw phat leh, i local chairman in i kikhopna le i thilpiak lâkkhawmte lah i thilpiak leh nêk thei ding latna ei neipiak ngal dingin i vak kihetsak a. La number 386na kha i leng un ding hitin un, Pathian lopina dingin sa tiu. neisun ei hon pia. A tatsa sual a pukte'n hinna lam ahi theina. Thilpiak a nasêm dingin Lalpa'n ei ko. Pe tau un, tichun piak in um inla. Thilpiak in Pathian lân zo ngai pua'n la. Gingtute haw thupiak khau tak mai i mu. Chia unla chanchinpha hil vêl un a ti. Pawtdawk theilote haw'n le mawpuakna lian tak i nei. Thilpiak a nasêm dingin Lalpa'n ei ko. Pe tau un, tichun piak in um inla. Thilpiak in Pathian lân zo ngai pua'n la. Pathian in mihing lei a bang ngai pua. Malsawmna nâk ahi ngal a. Gingtute haw khoi ah gol a khol khawm un. Thagau bawm ah la khol chun koi pha hinla. Ginna a la piak ding chu Lalpa'n a ngâk zing ahi. Bangzat in lei ging ngam diam Lalpa'n a ti. Pe tau un, tichun piak in um inla. Thilpiak in Pathian lân zo ngai pua'n la. Pathian in mihing lei a bang ngai pua. Malsawmna nâk ahi ngal a. Ka hung he tai Lalpa lei chialna aw hi. Khristian tin missionary dingin lei ko. Ka lan hi ka neisia leh ka taksa ka hinna tawh. Nang a ka hi leh thisan in lei tan ngal a. Pe tau un, tichun piak in um inla. Thilpiak in Pathian lân zo ngai pua'n la. Pathian in mihing lei a bang ngai pua. Malsawmna nâk ahi ngal a. A khawkpui kha um ni ma ti ngen la neng hitiu. Pathian ma kun in pauchapna nei hitiu. Lalpa, ka Pathian uh bangkim hi thei, la hepina'n ka mau lei pui zel a, lalgam ah la nasepna sêmzawm thei ding ah kochuamte damna pha lei piak ziakin la kiang kipâk thu ka hung gen ahi. Lalpa, la Bible ah ka mu a, khawvel zosia'n chia un, la thilsiam zosia kiang ah chanchinpha gen un la ti. La sep mabâk sêm ding ah lei ngansiate la chate ka hiu a. Lalpa, tun tâk hun ah hin gamthim ah vei la chang he nailo, nang hi kua la hi ti le he nailo, khawvel hukdampa la hi ti le he nailo, mi bangzat hem um nalaite, Lalpa, chanchinpha hilna dingin keimau'n pawtdok theilote'n le ka mawpuaknau supi tingin, tun tâk hun ah hin Lalpa, zia tak ah la sialaw in a lat tâk a bawm ding sung ah hin tun tâk hun ah hin ka nei lak ua lalgam nasepna ding ah ka phal dan dante hung khe thei ah, la malsawmna ka don ziak un le la kiang kipâk thu ka hung gen hi. Nang in Lalpa, zia sum hi tuni tâk ah kipat hin ei sukthiangtho piak inlang, gamthim ah thagau mangthai khat leh ni bêk matna, mat ahi theina ding ah nangma'n ei sukpun piak dingin la khut in ka hung lân ahi. Lalpa, tun tâk ka programteu mang zo thei ta ka mau lei pui ziakin la min ka hung chawihoi, la kiang kipâk thu ka hung gen kit ahi. Mihing hina dawl ah sukhial thei, bawlkhial thei ka hiu a, zia haw chu um in la thilhitheina ei ngaidam dingin la ngaidamna ka hung don kit ahi. Lalpa, tu'hin hung pel ing ka tin u, mission boardte leh building boardte'n nêk ding leh dawn ding a hung pukdawteu haw hi hung ne ding, hung dawn ding ka hiu a, ka taksau â ding ah vitamin hoi, hisêlna pha chansaktu hi ding leh a thianglo lak ei sukthiangtho piak dingin la khut in ka hung lân ahi. Ka hun zosiau la malsawmna tamtak tawh mang zo thei ta ka mau lei pui ziak ah la kiang ah kipâk thu gen kawm in ka Lalpa Jesu min in ka hung don hi. Amen.